Pānui aituā te whai ake nei, kua hinga a Kahurangi Ngāneko Minhinnick i horapa te rongo mō Ngāneko, uri o Ngāti Te Ata puta noa i te ao, i tōna kaha ki te tohe mō ngā tika taiao, tika mana whenua hoki. Nāna i kōkiri te tono Tiriti o Waitangi e pā ana ki te whanga o Manukau i te ngahuru tau 80. He tono i tūhura i te ngoikore o te Kaunihera o Tāmaki ki te tiaki i te kounga o te wai. Nō te tau 2013 ka whakawahia ki te tohu kahurangi, kāre anō ngā taipitopito mō tōna tangihana kia puta noa mai i tēnei wā.